Yn enw i di Emrys Roberts a dwi'n gynghorydd gyrfaoedd diwydiant adeiladu efo CITV, sef sgiliau adeiladu. Mae gen i 4 i gyd. Mae gen i hefyd gynghorwyr datblygu busnesau a cwmnïau. So mae un yn y gogledd orllewin a llall yn y gogledd ddwyrain. A mae gen i rheolwr dros y gogledd a dwi'n gweithio fel cynghorydd gyrfaoedd dros siroedd y gogledd i gyd hefyd. Tua hanner yn hanner dros y gogledd. Mae'n bwysig ofnadwy achos da ni'n delio efo cwmnïau bychin yn enwedig yn y gogledd orllewin yn Gwynedd y Môn a Cymraeg di iaith y cwmnïau yna felly. So mae'n bwysig gallu cynnig y gwasanaeth yn iaith y cwmnïau. A hefyd mae'r prentisiaid i hunain, mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn Gwynedd y Môn hefyd yn siarad Cymraeg, felly mae'n bwysig gallu cynnig gwasanaeth a cefnogaeth iddyn nhw yn iaith eu hunain. Mae'n fanteisiol ofnadwy iddyn nhw bod nhw'n gallu siarad Cymraeg hefyd ac efo hyder i ddefnyddio fo, achos yn sawl safle adeiladu Cymraeg di'r iaith. A hefyd efo llawer o cwmnïau Cymraeg di iaith y cwmni. A maen nhw'n delio efo cwsmeriaid lle mae'r Gymraeg yn bwysig, so maen nhw'n gallu cynnig rhywbeth ychwanegol. A cwsmeriaid yn gallu bod yn fwy teyrngar iddyn nhw wrach achos bod nhw'n siarad yr un iaith nhw felly. Mae'n fanteisiol ofnadwy achos da chi'n cynnig rhywbeth ychwanegol, da chi'n cynnig rhywbeth sydd yn gallu gwneud chi'n wahanol i'ch cystadleuwyr. Mae hefyd, fel o'n i'n deud, yn wasanaeth fwy cartrefol i rhai o'r cwsmeriaid achos mae well gen rhai pobl allu cyfathrebu yn y Gymraeg wrth delio efo'u trwsio'u tai neu delio efo yn y byd gwaith. Felly os da chi'n gallu cynnig y gwasanaeth yna i'r cwsmeriaid, yna mae gennych chi fantais dros bobl sydd ddim. Yn gallu gwneud gwahaniaeth i'r cwsmeriaid yn y ffaith bod nhw'n gweld bod y person sy'n gwneud y gwaith iddyn nhw yn neud ar eu termau nhw. Yn gallu nhw'n cael fwy o ffydd yn y gwasanaeth yr adeiladwr yn i'r adeiladwraig achos mae'n neud o'n eu iaith nhw neu'r un lefel â nhw. A ella mae'n gallu datblygu perthynas busnes gryfach yn y pen draw. Mae'n hanfodol gallu defnyddio'r Gymraeg enghraifft, os o'n i'n siarad bore yma efo cwmni sy'n gwneud gwaith ar gyfer hen dau cyngor felly. A roedd hi'n egluro bod llawer o'r bobl tenantiaid sy'n byw yn y tai yna felly wedi arfer efo'r Gymraeg fel prif iaith a mae'n rhywbeth rhyfedd iddyn nhw gael rhywun di-Gymraeg yn dod i'w cartrefi nhw. Swn i ddweud bod o'n bwysig ofnadwy bod nhw'n cario ymlaen efo'r addysg yn Gymraeg mor bell a maen nhw'n gallu achos mae sgiliau Cymraeg, mae'n sgil cyfathrebu bwysig, yn enwedig os ydych chi'n gweithio yng Ngogledd Cymru. A os ydych chi'n peidio dilyn cwrs drwy Gymraeg neu'n peidio dilyn rhai o'r opsiynau o modiwlau drwy Gymraeg, ydych chi dros amser, ydych chi yn mynd i golli hyder achos ydych chi ddim yn defnyddio'r iaith, ond os ydych chi yn dilyn y cwrs mor bell a ydych chi'n gallu yn y Gymraeg, ydych chi'n mynd i adeiladu'r eich hyder ac yn fwy parod a fwy hyderus i ddefnyddio fo yn y byd gwaith.